Thaubal district Langathel amadi Fundrai anigi tainaba Loubuk singda Laingaki athingba leina Kanglon kaina Leibak Kotlamba Procrane ahum ngasi SDO Thaubalna Phagatkhre District Agriculture Office ki reporting officer singna piba report amagi matung ina SDO Thaubal M Ranjitana luchingduna ngasi mafam aduda chattuna yengsinki yengsinba aduda Kanglon kaina Chekon singi Leibak Kotlamba Procrane ahum Phagatkhibani ngasi gi yengsin khongchat aduda District Agriculture Office Thaubal gi official sing SDC Khongjom gi official amadi Khongjom PS ki Osina luchingba team amasu saruk yaki Khongchat adubu luchingkhiba SDO Thaubal M Ranjitana Paumi Singh da hai The Manipur Conservation of Paddyland and Wetland Act 2014 gi mayokta Loubuk tagi Leibak peklaga paishilamba Procrane ahum pharaga seize tawsile makhatana ain gi oiba action su lokhatlagani haiki कोई डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर ऑफिस की रिपोर्टिंग ऑफिसर ने ना मोई लोखम जैदा टिक लेबा पेशेंट वाले बा कोथोप ले है की रिपोर्ट में तुम कोई ओसी खोंगजोंगा खोंगजों पुलिस स्टेशन का डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर ऑफिसर की टीम मगा कोई एजीसी की टीम को क्लब लाप से बने तो सी मफम सिदा कोई प्रोग्राम होम कोई मणिपुर कंजर्वेशन ऑफ पेडलैंड एंड वेटलैंड एक्ट 2014 की मायोटा कोई लेबा कोथोगा लबुक ते लेबा कोथोगा पेशेंट लंबा गाड़ी कोई होम सीज तो जरा सी की मखा तंग बथवा कोई एक की Nakal amaromda Loubuk tagi Leibak kothokpa asi thingbiganu aikhoigi lofam semjabani amadi nongmagi suraga chajaba singbu thabak lephanbiganu haina lawmapu sing amadi chekonda thabak suriba sinmi singna ngasi Langathel kaithelda wakat khongjang changsinkhre Abdul Hasan Koba lawmapu amana phongdorakpada lawfam semjage haina District Agriculture Office tagi ayaba lawraga lawfam sing asidagi Leibak kothoklaga level amada lawfam asi semjabani Green Revolution haiba asida yumpham oiraga phau lokraba matungda hanglaga leiba lawfam sing mahai marong manama sing thanaba pandamda tonglaga leiriba Leibak asi kothoktuna semjabani masida lawsal koba lup amana athingba thamlagliba asi lawmi aikhoigi pothok sing asi makhoina pibi gadoribra haina su hangladuna athingba asi lokthokpiraga aikhoigi lawfam sing asi semjinba yahanduna pothok yamna puthokpa ngamhanbiu haina mari leinaba singi pukning chingsilakli Wakat khongchang aduda saruk yakiba sagolsem chawpa kobi sinni amana phongdorakpada mahakki mapuroiba amadi machasing chekonda thabak suraga madudagi fanglakpa sena imung pujabani adubu Leibak leitana karamna chek saba yagani Leibak kotpada athingba pibiganu lairaba sinmi singi yengbiduna Leibak kotpa yahanbiyu haina Manipur lenga ki pukning chingsilakli